وأما القوة العالمة المطرية التي سنذكرها، فهي لها بالقياس إلى الجنبة التي فوقها لتنفعل وتستفيد منها. أعني جنبة الملائكة الموكلة بالنفوس الإنسانية لإفاضة العلوم عليها، فإن العلوم إنما تحصل فينا من الله تعالى بواسطة. قال الله تعالى: وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. الآية. Nyang ka lheueh di likot, roh nyang na bak geutanyoe insan terbagi kepada kekuatan alimah dan kekuatan amilah. Bandua na geupeunan akal. Teutapi ateueh nama isim musytarak. Karena nyang amilah geupeunan akal karena khadim bagi alimah. Adapun nyang amilah itu satu kekuatan dan makna bagi roh. Kekuatan dan makna bagi roh yang permulaan gerak badan seseorang manusia kepada perbuatan tertentu yang merupakan juz'iyah yang tertentu dengan pikiran dan riwayat menuju kepada maslahahnya roh. Kekuatan ini sepatutnya mengerasi dari seluruh kekuatan badan, dan yang dikerasi nyan sesuai dengan kekuatan alimah nazariyah yang akan dijelaskan ukeue. Sepatutnya seluruh kekuatan badan itu dikalahkan, berada posisi di bawah kekuatan amaliyah. Meunyoe kekuatan nyan diatô lé kekuatan nyang laén, geupeunan akhlak radiah. Meunyoe kekuatan nyan menguasai, dengan arti diatô kekuatan nyang laén, geupeunan akhlak nyang gét. Kesimpulan, yang namanya roh itu satu urusan yang mulia yang datang daripada Allah, tidak diperdapatkan dengan panca indra nyang limong. Nyang teumeung roh hanya akal, dengan makna melalui beukasan roh geutanyoe mengambil dalil di ateueh adanya roh. Roh punya dua hubungan. Satu hubungan menurun ke bawah, satu hubungan naik ke atas. Dan bagi roh dengan masing-masing hubungan ada kekuatan yang teratur, keterikatan di antaranya roh dan di antara demikian sisi. Maka ini kekuatan amaliyah, itulah kekuatan yang baginya roh dengan dibandingkan kepada sisi yang di bawahnya, yaitu badan dan mengatur badan dan sel-sel. Nyan quwwah amaliyah. Adapun quwwah alimah nazariyah yang selagi akan kami sebut akannya kekuatan, maka dianya kekuatan alimah nazariyah, baginya roh dengan kias kepada posisi yang di atasnya untuk terjadi kerja dan mengambil faedah daripadanya. Yang di atas lôn kehendaki posisi malaikat yang diwakilkan dengan roh-roh insaniyah untuk menuangkan ilmu di atasnya roh. Karena ilmu semuanya hanya saja berhasil pada kita insan dari Allah Ta'ala, tapi tidak langsung dengan adanya perantara. Meunyoe amaliyah nyan u yup bak badan. Meunyoe alimah u ateueh. Makna u ateueh posisi datangnya ilmu tidak daripada manusia sendiri ataupun roh manusia sendiri. Yang namanya ilmu datangnya melalui malaikat yang Allah menugaskan malaikat kepada roh kita manusia untuk mengisikan roh dengan ilmu. Bèk tuwoe uroe nyan na peuet boh kalimat, saboh makna, nafsu, roh, kalbu, akal. Jadi, watèe Allah geuneuk bi ileumèe keu geutanyoe melalui malaikat, nyan hana sie nyang ilham. Ilham nyan hana melalui malaikat. Malaikat geuplè ileumèe geutanyoe keudéh dalam kalbu. Roh pih jih, nafsu pih jih, akal pih jih. Nyang keujeuet lagèe nyang ka tapeugah uroe nyan, ilmu kon bak ulèe duek, ilmu bak até. Sehingga watèe hana muphom sapeue, tagosok até seubeuna jih, na bagah muphom, bèk teucupet ulèe. Cuma karena datang manfaat keudéh bak ulèe, Perbandingan jih bola sente dengan hu nyang bulat bak bintéh watée taleuh. Hu namun kon bak bintéh. Hu nyan bak bola. Tapi meunyoe bola tanpa ablak, hana manfaat. Nyang na droe geutanyoe deuh lé pancuri watée taleuh. Kon pancuri deuh droe geutanyoe. Dan meunyoe talét pancuri, han deuh uruek-uruek bak jalan nyan. Nyan keuh, meunyoe peureulée na bagaih muphom watée tabeuet, payah meungon ngon malaikat nyan. Teuma nan hana mampu. Péng hana geutueng lagée nyan. Bu pih hana geupajoh. Oh, taputa sigoe teuk, malaikat pun tidak akan bekerja tanpa perintah daripada Allah. Hana cara cit. Bak Allah mandum, maka wabillahi taufiq wal hidayah. Gisa keudeh, riwang keudeh. Hana keukuatan daripada droe roh kita sendiri dan malaikat, melainkan melalui perintah daripada Allah. Ilmu semuanya, ya, hana meucéh ilmu agama, ateueh nama ilmu hasil keu geutanyoe melalui Allah. Kon dari Allah, melalui malaikat. Imam Ghazali na dalil cit. "Wa ma kana li basyarin ay yukallimahullah." Dan tidak adalah bagi manusia bahwa geumarit akannya manusia oleh Allah. Hana manusia nyang langsung geumarit lé Allah, kecuali Nabi tanyoe dan Nabi Musa. Laén tang hana. Sang ilée watée ka na teuk ka reuloh sang. Meunyoe Nabi geutanyoe di saat beliau mi'raj, ka trok u langét nyang ketujoh, ka meupisah deungon Jibril. Karena Jibril na batas. Oleh nyan 70 boh hijab teuk nyang harus geulalui oleh Nabi. Jibril geupisah droe, han lewat lé, meunyoe geujak, anco, tinggai ubé tulo teuk watée nyan. Tulo. Pipit. Burung pipit. Watée nyan, di likot nyan hana geupeugah ngon peue geujak. Watée ka meupisah deungon Jibril keu geundaraan Nabi, raf, raf. Na iteubiet moto, ras. Itulah cuplikan daripada raf, raf. Cuma hana dua goe inan, ras mantong. Alai Rasyidin, hana. Dituléh rus. Meunyoe rus, Rusli. Dibuka hijab, Nabi di Sidratul Muntaha, terminal. Kendaraan raf-raf singgah di terminal Sidratul Muntaha, kemudian dibuka hijab, Nabi deuh kalon Allah Ta'ala dan marit langsung tanpa penterjemah. Meunyoe wahyu melalui Jibril diterjemah kepada bahasa Arab oleh Jibril, maka Nabi dapat geumengerti. Nyan watée marit hana Hana lé kareuna ka geubuka hijab. Hijab zat Allah hana lé, deuh zat Allah ngon mata ulée Nabi dan kalam. Hana lé hijab bisa geumeungerti oleh Nabi, sedangkan kalam tidak berhuruf dan tidak bersuara. Hai teumé lé pikeran hana geuyue seutôt. Hai teumé ka keutan, tapai-pai mantong lagée nyan. Illa wahyan. Allah marit dengan manusia yang pertama melalui wahyu. Itulah yang terjadi dengan para nabi. Nyan model wahyu pih le that. Kon hanya satu geumé oleh Jibril, kon. Na nyang meukering-kering, nyang keuh duplikatnya di telepon. Kering-kering telepon hideh asai jih model wahyu yang datang kepada Nabi. Laén tu hana teuingat. Hana teuingat di watée lam Guha Hira. Oh, nyan Jibril, ha? Nyang geupeudeuh rupa asli, ya Nabi. Kok raya ureuëng. Geudong di arah matahari terbit, pusat nyang na deuh, gaki hana umpat, ulée hana umpat. Itu rupa yang asli Jibril atau Jibrail, dua kaul. Sedangkan watée geujak bak Nabi, jak meurumpok, boh na wahyu, boh hana, ateueh rupa sidroe saudagar Arab nyang cantik that rupa, Dihyah Al-Kalbi. Nyan bèk neucok keunan aneuk takot. Até ya. Kalbi nan mungkin kon bahasa Arab, bahasa Ibrani kadang ada makna nyang ka teuntèe kon até. Nyan keuh Dihyah Al-Kalbi nyan nyang trok teungoh Nabi berkhutbah, membawa barang dagangan. Ureuëng iteubiet karena ingin melihat kecantikan Dihyah Al-Kalbi. Jadi, hana payah sponsor. Ureuëng dari mé barang, mandum ureuëng jak kalon hingga Nabi lanjutkan khutbah dengan 12 droe ureuëng nyang tinggai. Teungkira abéh iteubiet, itak ilanteue mandum ureuëng. Mandum beungéh Allah. Au min wara'i hijab. Na cit saboh model teuk di belakang hijab, kalau enggak salah itu dengan Nabi Musa. Terhijab Allah dengan Nabi Musa, hana deuh kalon. Cuma kalam mantong nyang na. Kalam tetap hana meuhuruf, hana meusuara. Kiban Nabi Musa muphom, geupinah hijab ka abéh. Étnan nyang jeuet tajaweueb. Nabi Musa cukôp meuheuet keuneuk kalon. Su ka deuh, ureuëng hana deuh. Kiban meunyoe geutanyoe? Kan pukul-pukul diri nyan. Payah tapoh droe teuh. Suara deuh, ureuëng hana deuh. Maka Allah geuceritakan dalam Al-Quranul Karim, "Rabbi arini anzur ilaika. Lan tarani, walakin inzur ilal jabali, fa inistaqarra makanahu fasawfa tarani." Hai Po, neupeudeuh droeneuh bak lôn, lôn ingin lôn tilék keupada droeneuh. Berarti meuheuet that. Lan tarani keunan. Han deuh takalon lé gata akan lôn, karena untuk kalon lôn ngon mata ulée masa di donya ka lôn keubah keu sidroe ureuëng, yaitu Nabi Muhammad, hana geupeudeuh bak ureuëng laén. Maka geutaklek kepada hal yang jaiz, yaitu teutap bukét. Ikalon bukét na teutap. Meunyoe teutap, gata akan takalon lôn singoh uroe akhirat. Teutap bukét teumasok hal yang harus. Geutaklek kepada yang harus, huköm jih harus. Jadi, kalon Allah singoh uroe akhirat kon hal yang wajib, kon hal yang sunat, tapi hal yang harus. Au yursila rasula, ataupun cara Allah geumarit dengan manusia, geukirém akan rasul. Sang yang maksud dengan rasul hinoe malaikat. Kirém malaikat. Malaikat nyang jak peugah-peugah peue nyang beungéh Allah, sayang Allah kepada hamba melalui malaikat. Maka adalah bagi roh dari quwah alimah nazariyah itu dua sasaran. Kekuatan alimah nazariyah bunoe watée jikeureuja bak badan manusia na dua sasaran. Sasaran nyang pertama keu badan. Kekuatan alimah nyan, berilmu nyan bak badan manusia dikeureuja. Dan wajib bahwa adalah ini sasaran itu mengerasi, tidak menerima sama sekali, memprotes, tidak bisa diprotes. Jadi, sistem kerja kekuatan alimah bak badan manusia memprotes, tidak bisa diprotes. Dan tidak bekerja untuk sesuatu yang datang bagi badan dan keinginan badan. Berarti kerja jih kepada zati badan. Dan satu cara lagi kepada posisi yang mulia, yang tinggi, aliyah, tinggi. Saboh cara kerja tu, kekuatan alimah bak badan ke tempat yang posisi yang mulia, di ateueh dari ulée. Dan wajib bahwa adalah ini cara kerja itu selamanya menerima daripada barang yang di sana. Mukabalah protes bunoe apa? Meunyoe nyang phon bunoe protes mantong. Mustaulian ghairu qabil. Nyoe menerima mantong protes daripada perintah kekuatan alimah. Jeuet nyan mantong, meunyoe bunoe protes, nyoe menerima protes. Daim kabul, selamanya menerima protes daripada yang pertama. Berkekalan memberi bekas dengan yang di sana, hunalika, di sana. Karenanya, posisi yang tinggi itu tempat turun sebab sa'adahnya roh. Teukeudi geutanyoe lam ilmu Allah meurumpok kebahagiaan di nanggroe akhirat, turun perintah rot sisi yang mulia, lagi yang tinggi. Dan ini kekuatan nazariyah yang alimah, dianya kekuatan itu yang sebahagian daripada kedudukannya kekuatan bahwa ditemui segala ma'ani secara menyeluruh yang sunyi daripada segala hal-hal yang datang, yang dijadi ianya awarid akannya ma'ani mahsusah juz'iyah. Kekuatan nazariyah dan alimah bunoe nyan ubena ilmu secara menyeluruh, hana tinjau kepada hal-hal yang datang dudoe, mandum jeuet keu mahsus. Iteumeung deungon mata, diteumeung deungon punyueng, idong, lidah, habéh, raba saboh teuk. Seperti barang yang telah kami sebut maknal kulli dalam kitab Mi'yarul Ilmi. Yang seharusnya nyan ilée tabeuet. Karena ureuëng jok kitab hana geuturi kitab, ureuëng teurimong pih hana geuturi. Nyoe ka meulompat Mi'yarul Amal. Ilmu gohlom geucéng, ka geucéng laju amal. Kemudian ini kekuatan nazariyah alimah dengan nisbah kepada seluruh ilmu yang hasil ianya tahsulu fiha, yang hasil ilmu dalamnya kekuatan ateueh lhée martabat. Geutanyoe nyang kana geubi kekuatan nazariyah alimah bunoe lé Allah, untuk datang ilmu melalui kekuatan nyan geubagi lhée tingkatan. Yang pertama, perbandingan masa kanak-kanak. Trok ilmu keu geutanyoe nyang mantong ubit, maka bahwa sungguh kanak-kanak pada hal tifil itu ada kekuatan bagi kitabah. Tapeurunoe aneuk miet lebih mudah melalui tulisan. Karena meunyoe tapeugah satu kesimpulan secara lisan, pasti gadôh. Karena aneuk miet le meusimpreue pikiran ho laén kon keu peulajaran. Yang namanya aneuk miet masih suka mainan. Maka guru TK le meu'en ngon peulajaran. Sira meu'en, peurunoe sikrek. Enteuk tamong dalam kelas, peurunoe lom, peurunoe lom. Maka guru TK harus punya ijazah tersendiri. Lanjut. Cuma geutanyoe gura inoe di dayah. Tiga peurunoe laju lumpu. Enteuk picah keudroe, na nyang jeuet keu guru TPA, na TPI, na TPU. Hana latih khusus. Terserah. Maka ladôm nyang geupeubuet aneuk miet geukira ureuëng rayeuk. Ngon peuleueh laju geupeubuet. Ya, padahai untuk aneuk miet harus melalui permainan. Paling untuk penerapan ilmu tuléh. Jameun watée lôn sikula pakai batu tulis. Batu tulis nyan ubé inoe rayeuk grip, grip. Kon kentée, grip. Jadi tatumuléh inan jeuet tampôh. Tampôh jih nyan ngon ié babah ka bék héb. Nyoe babah nan sikat igoe. Boh siyueng-yueng nan turi. Ha. Hana jak bak pageue tu, bak geurundong nyan. Na boh panyang-panyang lagée nyoe, nyan untuk peugleh batu tulis. Hemat, karena buku kon hana jeuet pakai lé batu tulis, dan dak kiamat jeuet pakai sabab sampôh. Tapi nyang tatuléh nyan hana kekal. Ya, inoe. Jadi, na aksi, na reaksi. Reaksi jih teuntang hana kekal. Di buku kekal. Ya, han gadôh, tapi payah bloe laén. Walakin quwwatun ba'idatun minal fi'li. Tetapi kekuatan aneuk miet untuk teumuléh, kekuatan yang jauh daripada perbuatan. Tidak ada praktek inan. Nyang keujeuet, watée ka rayeuk bacut, ka glah deungon kitabah bunoe, ka bisa dimengerti. Tapeuteori, peugah cara seumayang, dong lé pakai pakaian, tôb aurat, dong keu barat, baca takbir, beuet jaroe. Nyan teori, harus na praktek. Tapeudong sidroe untuk contoh. Dibaca takbir, dibeuet jaroe, na ibeuet. Nyoe, meunyoe yoh watée nyan hana paih, lantak ngon maté hana paih. Beuet Tuhfah pih jeuet. Maka neukalon ureuëng seumayang na nyang meunoe peugah. Nyang bék gadôh niet teuk. Allahu Akbar. Nyan uroe jih idéh. Salah. Maka 10 droe ureuëng bék tapeugah rahsia, tapi taleueng 10 droe ureuëng seumayang, bék ilée pat laén teukeubi geurak jaroe takbiratul ihram pun tidak akan sama. Berarti meunyoe idéh hana béreh, nyan teumu udeb laju lagée nyan. Nyoe untuk bu guru TPA harus praktek. Han sép tiga dua ke. Dan aneuk miet, bék aneuk miet that tatuka-tuka untuk dong ikeue, untuk praktek cara seumayang. Maka hana muskil watée pengajian ureuëng dua, karena geupeuulang ayat seumayang. Nyan han jeuet kheun at-tahiyyatu, han jeuet. At-tahiyatu. Harôh lé. Karena terbawa atra yoh ubeuet. Maka yoh ubeuet payah peupah ju at-tahiyyatul. Bék at-tahiyyatul ka meutamah. Fakadza quwwatul ilmi. Lagée nyan keukuatan ilmu sangat jauh meunyoe ngon aneuk miet, karena idéh baru na keukuatan untuk menulis. Nyan menulis pun, meunyoe masa aneuk miet hana soe peurunoe, hana soe peumat jaroe, beugét tulisan, lantak ngon maté han gét. Teumasok lôn, ilôn hana gét tulisan. Maka cukup lôn teumuléh ngon jaroe. Maka alhamdulillah, kana meusén teuh teumuléh inoe. Hana lé payah peungét, karena mungkin hana soe pulang. Jameun pulang nyang beuserius geumat jaroe untuk nak gét tulisan. Maka saboh-saboh aneuk miet nyang gét tulisan, óh tatanyong, pakon ayah peurunoe jameun atawa mak peurunoe jameun ngon geumat jaroe. Martabat nyang keudua, pat roh picah, na ié wiki lé kitab nyoe. Hah? Kekuatan dengan nisbah ilmu. Ha, nyoe. Hadhil quwwah, nyoe. Salas maratib. Tiga martabat. Nyang bak tuléh Adam deh kan martabatul ula. Nyoe tiba-tiba ulaha martabatus saniyah. Jadi kengkeng ibarat bacut. Mungkin karena ureuëng sufi hana that geupenting ibarat, nyang penting surah. Nyang meunan. Nyang peutimang ibarat kan ahli kitabah. Martabat yang kedua dari kekuatan nazariyah alimah nisbah kepada ilmu, bahwa hasil dalamnya kekuatan satu kumpulan daripada segala yang ditasaruf oleh akal. Kali pertama lagi mudah. Atra iteumeung phon. Datang ilmu secara global, atra nyang diteumeung phon dan mudah. Nyan meusangkot lagée bunoe, ta-ajar aneuk miet harus nyang mudah dan harus taingat nyang iteumeung phon nyan, nyan lantak maté nyang gadoh. Jadi harus hati-hati guru nyang peurunoe aneuk miet. Seperti hal sidroe aneuk miet nyang ka diék tingkat mumayyiz nyang murahik mendekati bagi baligh. Bék aneuk miet that, karena meunyoe aneuk miet that, nan jih ban lahé tiflun, tupée. Tiflun. Maka ureuëng jak bak khanduri tanpa undangan dalam fikih geukheun tufaili. Tupée. Peue aneuk miet, aneuk miet droe. Biasa nyang jak bak khanduri tanpa undangan aneuk miet. Adakala geuba liyah, adakala iteupeue na khanduri jak ju keudroe aneuk miet. Ureuëng kasik tapi lagée nyan cit geukheun nisbah kepada aneuk miet, kekanak-kanakan. Aneuk miet ka mumayyiz, makna mumayyiz ka ituri eukon. Sudah bisa makan sendiri. Alhamdulillah, mangat. Nikmat. Maka geuyue kheun alhamdulillah, karena bersin itu satu nikmat. Tapi ingat, nyang mantong nikmat lhée geuh. Maka meunyoe gobnyan na geukheun alhamdulillah, taseuôt geutanyoe yarhamukallah. Meunyoe kali keupeuet bék lé, adak na kheun alhamdulillah, bék lé takheun yarhamukallah, anta maskum. Tolong mita paramek. Cari paramek. Ka sakét ulée nyang kheun buet lé. Nyoe karab na nyang keudua sang. Pantang tiga bersin, karena bersin nyang keunik. Nah, tinggai lendir lam idong, meumet-met, gatai lom. Maka nyang gét that lheueh bersin, tahi. Nyoe meunyoe tahi, itamong lam mikrofon. Tangoh mantong. Mumayyiz, makan sendiri, mandi sendiri, cebok sendiri, pipis sendiri, pulang. Pulang. Peue-peue nyang na aju. Peue-peue nyang na geukeureuja lé ma barokon, ka jeuet keu droe nyan mumayyiz. Tidak ada patokan umur secara pasti, meunyoe na secara tidak pasti. Nyoe jinoe makin cepat, makin baik. Jinoe ka bagah kan? Soe nyang ka na aneuk? Ilong abdong ahli ka trép that aneuk ka rayeuk ngon tu. 5 thon. Uroe jih 7. Jinoe 5, baru tu 1 thon ka carông. 1 thon, 1 thon ka igrok-grok jih, plueng-plueng jih, grok lagèe bopé na. Murahek, toe balek. Meunyoe balek patokan jih 15, ka 13, 14. Murahek. Nyan kiban tapeutamong kuwah nazariyah alimah keu awaknyan. Ilmu kiban tajok, bék panyang that lah. Kuwah nyan meubayang kuwah beulangong tu. Keukuatan ilmu supaya jadi seorang alim kiban taculok bak aneuk miet, mumayyiz, murahik. Dan adalah ini kekuatan sabi sama seperti kekuatan sabi dengan nisbah kepada kitabah sesudah, bahwa mengenal ia akan dawat dan pulpen dan huruf mufradah. Satu-satu huruf, tidak tersusun. Mantong toe. Sabi, mumayyiz, murahik nyan mantong toe deungon aneuk miet bunoe likot, tupée. Kan tupée bunoe. Fa inna tifla fihi quwwatun lil kitabah. Hana jiôh beda, bacut sagai. Nyoe awak nyoe ka mulai tapeuturi daweuet, tapeuturi pulpen, tapeuturi huruf mufradah. Hana murakkab. Belum tersusun A, B, C, D, ya. Abjad ikhe na. Karena itu dekat urusan. Dekat urusan, sama cara tapeurunoe, la kabnil mahdi, kon lagée aneuk agam Teungku Mahdi. Anak dalam ayunan. Anak dalam ayunan belum bisa memegang pulpen. Dibiasakan dengan kalimah yang baik. Bék aneuk lam ayôn tanyoe tateumeunak. Ilôn lé na geuteumeunak, yah ku jameun tang hana. Walid lôn watée beungéh, beungéh mantong, buet mantong. Hana iteubiet su. Bak lôn lumpu na kan. Jareueng that beungéh. Meunyoe Umi hana cit, pane teuka teumeunak lé ureueng. Ata abon tang itu. Karena sering that tabeuet bak abon, hingga na satu kata-kata abon, "Hai, awak kah meunyoe beu-o ka sampôh broh, beu-o tagotong royong, ka ék keunoe balée nak tateunak Wahabi." Beu-o meuratéb lom, beu-o ibadat geupakat teunak Wahabi. Duek u balée hana kitab pih jeuet, geupeugah seucara Wahabi, trok bak-bak nyang hana beutôi, teunak khém bibir raya. Na nyang saboh thon, pakai mik, ban-ban bloe mik lé awak IPO. IPO, Ikatan Pelajar Aceh Utara. Bloe mik Walid Marzuki almarhum ketua. Pakai mik. Keupeue tapakai mik, beuet lhèe droe ureueng. Teunak Wahabi. Pakai mik. Deuh bak ureueng gampông mandum tadi. Nyan dikenal. Meunyoe abon sangat beungéh keu Wahabi. Nyan keuh punca han geubi jak sikula. Karena IAIN watée nyan didominasi oleh dosen Timur Tengah, lulusan Timur Tengah yang dipuwoe ajaran Wahabi. Han geubi jak, karena tanyoe gohlom mantap surah dayah, surah nyang geupeurunoe lé abon. Hai gohlom trok beuet bak abon, baru glah 7. Glah 7, watée nyan Teungku Lhok guru. Ka geuplueng geujak sikula. Maka iteubietlah kalimat, irumpok lé ureueng seumayang tarawih lapan. Nyan gura, pakon lapan? Hai trok rumoh tapeubuet lom. Bak babah mantong meunan, nyan bubuih hana lé. Tuléh. Hana lom mupatroe. Baru geupasoe gohlom geulas. Meunyoe ka trok bak abon, surah ka meulas, tidak akan berubah lagi. Meunyoe tabeuet bak guru-guru rangkang di balée, hana las nyan, mabaca surah mantong. Bak abon ka meulas. Maka ureuëng-ureuëng nyang beuet kon bak abon, lôn kalon walaupun alumni Labuhan Haji, hana las cit. Meunyoe na patroe, nan toh patroe, patroe ngon timah. Meunyoe las karbit leubeh kuat. Aneuk miet ka rab balek, peuturi daweuet, peuturi polpen dan huruf mufradat. Nyan mantong toe ngon aneuk miet nyang barô jeuet teumuléh. Kon lagée aneuk dalam ayunan. Aneuk lam ayunan rateb. Nyang keujeuet, meunyoe mak jih na geubeuet teuntée kalimah thaibah, seulaweuet. Tapi meunyoe artis, nyanyi bok-bok lah. Nyanyi bok-bok. Karena pakon? Aneuk pun calon artis. Nyan keuh droeneuh. Droeneuh, droe teuk jeuet keu guru fiqh, guru tasawuf, guru tauhid. Akan takirém tastafi. Nyoe, awak nyoe nyang ka jak, mandum ka na program. Ukeue peutamong tastafi. Bahkan na di satu tempat siap untuk dilantik. Nyan, Nida. Nyan, droen siap-siap laju nyang kon mayang. Meunyoe ka teudong tastafi, peue ujong jih tasawuf, tauhid, fikih. Mengajar. Peureulée ureuëng dan droeneuh harôh siap untuk watée ka teulakée, teutunyok bék maséh-maséh, kecuali ka na calon dara barô gampông nyan, apa boleh buat. Lagée Walid jameun di Malang. Ka neuk cok keu meulintée Kiai Abdullah lé nan tunangan gana inoe, bunda ka payah. Nyoe meunan cit nyang gohlom na. Nyang ka na teuk trok keudeh ka payah, ka geuhée dilom. Ataupun nikah ju, meunan ju. Hana lé peurasmian, peurasmian trok keudeh ju jak bak mall lah. Nyang ka mayang ubé buet. Na padub boh itamong, itamong roh. WhatsApp. Karena na grup. Karena na grup perkembangan hari-hari bisa dibaca inan. Termasuk nyan hana tajak dah na tak mana nyan untuk mendirikan tastafi di tempatnya. Na nyang ka siap untuk dilantik. Deungon na grup kan cemburu laén. Nah, hikmah jih. Bai baca lé awak nyang gohlom na program nyan, "Umah, awak nyoe ka hayeu that, ka ineuk peugah tastafi tanyoe." Ya. Jadi meuputa ju dan bahasa Indonesia jinoe kan ka jeuet meurunoe ju upah. Itu balon sikrek-krek lôn ti aju. Ya, nyang na jeuet. Tapi bék tuwoe, kaedah nyang lôn jok ngon amai. Até ka hana mupu tulok bahasa Aceh. Nah, dipikir bahasa modern. Jadi kan, ka meu'en tastafi Nusantara. Jadi kalau MPTT Nusantara, tanyoe pih Nusantara. Nyoe Jakarta Timur nyoe hana salah. Yang siap untuk dilantik Jakarta Timur, yang ka na DKI. Jadi konsultasi dengan pimpinan DKI. Abang na. Hana undang lôn, hana masalah. Kan ulôn hana musti ulôn lantik. Penting teudong dengan pengurus-pengurusnya. Pengurus harus ureueng hinan aja. Awak nida. Watèe woe hana tauroh lé enteuk. Nyan mandum geupeurlukan teunaga pengajar ukeue. Jadi, kita yang harus siap. Ureueng-ureueng nyang kawoe jeuet tacok. Nyang kawoe meuwot-wot. Keunan? Di dayah geudong. Geuwoe u gampông, u gampông na muphom peubuet. Nyan tacok. Bahkan awai ureueng nyang peudong balè, peudong dayah, membutuhkan teunaga guru kan lagèe nyan. Jadi mita ureueng nyang kawoe gampông nyang hana meuho keureuja. Cok. Nyang teumatéh Asbahani. Asbahani mandum guru nyan ijok, hana jak lakèe keunoe. Boh Mudi, boh Harongan, boh beurangkapat beuet mantong. Kamoe buet gampông, hai. Neujak keudeh bak lôn beuh. Hana pakat sungguh. Ha, trok keudeh kalon teuk bakat jijok glah. Tapantô, sanggob. Ya. Jok dara barô lé. Nyan ban cara ikat. Jok rumoh. Jok péng bacut. Hai neujak lom. Muploh droe ka hinan. Nyan dasar teumatéh. Meunyoe neujak keunoe neujak lakèe guru, tho jok inoe abi. Ha? Sayang. Pakon, hinoe bak lôn neubeuet trok keudeh meunyoe na. Siman nyang ka buet-buet, siman nyang ka buet-buet, si hana beuet lé. Adak trok keudeh bak teumpat tateumpati nyan hana beuet pih, siap. Tipe ibu. Cuma cara nyan, nyang penting nyan. Ék, na, ék giu. Ék giu gèt bisa tabina, kesanggupan mengajar terserah lah, tapi dia tajok inong nyang geureueng bacut. Hai. Caba. Cali ngon caba, calon linto, calon dara barô. Asai ka na bri nang kaji, ai, dah sai tunggu. Keupeue ai gitu. Nyang bibi nyang ka pura-pura. Karena tidak ada pada kanak-kanak itu untuk menulis kecuali kekuatan yang mutlak jauh daripada perbuatan. Aneuk miet, buet hana lom sanggob. Meurunoe teumuléh, itulah sekedar kesanggupan. Karena na pepatah Cina, pepatah Cina, "Saya mengingat, saya lupa. Saya menulis, saya ingat." Meunyoe tatuléh andua, jeuet tabayang, nyoe ka lôn praktek ilôn. Jih na sesuatu yang susah untuk diingat, tuléh. Beurangkapat jeuet tuléh. Enteuk meubayang tulésan nyan. Tapi meunyoe taingat, hana tatuléh, bagah tuwoe. Martabat nyang keulhèe, bahwa hasillah sesuatu nyang na lam pikiran nyang ata nyan diusahakan semuanya dengan perbuatan, praktek lapangan. Meunyoe bunoe teori, paling-paling tulisan. Noe praktek di lapangan. Hai, kutuléh barang gapu jih, lôn pih kuboh makna peue nyang galak ku. Hai. Jeuet meunan, praktek di lapangan. Bahwa hasil segala makulat yang muktasabah seluruhnya dengan perbuatan. Peue atra makulat, peue atra muktasabah. Makulat muktasabah ata likot, sesuatu yang sudah ada dalam teori sekarang terjadi di lapangan. Dan adalah makulat itu seperti yang di gedung, disimpan di sisinya. Meunyoe aneuk miet ka lheueh tapeurunoe teori, ka lheueh tapeurunoe teumuléh nyang dituléh nyan pih sesuatu nyang penting, seolah-olah harta nyan ka tapasoe lam gudang. Tinggai jinoe cok-cok khong. Khong nyan pat? Aceh Rayeuk, Aceh Pidie? Aceh Rayeuk. Cok-cok khong. Bahasa kamoe Aceh Utara, cok-cok mantong. Soe cantik? Cantik Aceh Utara. Nah, nyoe khong, khong. Nyan kan tingkatan mengajar. Nyoe keudroe nyoe calon-calon dosen, ya. Sistem mengajar. Kon phon kon laju praktek. Harus teori. Teori menurut tingkatan ureueng, aneuk miet, bak lakoe droe, ka rayeuk bacut, bak lakoe droe, ka rayeuk lom, bak lakoe droe. Fa idza syaa raja'a ilaiha. Karena ka tersimpan makulat dalam jiwa ketika teori, maka jika berkehendak ia kembali kepadanya makulat. Nyan keuh cok-cok khong. Bahasa Arab raja'a ilaiha, karena ka tersimpan teori dalam hatinya, oh, watée praktek tinggai cok-cok khong. Kapan dia rujuk, ka icok atau tersimpan bunoe, tamakkana minha, tetap daripadanya makulat. Dan halnya seseorang tentang segala ilmu itu hal sektaris. Yang cerdik, yang sanggup mengerjakan sesuatu, tetapi dia lupa dari kitabah. Ata nyang ka ituléh ureueng ka tuwoe, tetapi tetap na dalam ingatan meunyoe makulat muktasabah ka dilaksanakan dengan perbuatan. Karenanya seseorang itu siap sedia baginya kekuatan dengan kekuatan yang hampir nisbah persiapan pada sehabis-habis sempurna. Ureueng meunyoe keukuatan makulat nyan ka na dalam dehen geuhnyan, tinggai geupraktek, nyan beurati geuhnyan ka iék keu tingkat nyang sempurna. Dan ini penghabisan martabat derajat insaniyah. Geutanyoe manusia tingkat nyang paling tinggi, lheueh teori, praktek. Nyoe bicara tentang ilmu. Karena hinan alimah bunoe, quwwah alimah nadhariyah, kekuatan berilmu yang ata nyan termasuk hal yang sukar. Tapi dengan geubagi martabat nyoe lhée boh, tergantung kondisi ureueng nyang tapeurunoe. Aneuk miet laén nyang di dalam ayunan ilée phon. Dalam ayunan laén, ka jiteumuléh laén. Oh, praktek di lapangan ubena nyang dalam ayunan bisa tercover dudoe. Sehingga karena mak jih sering geumeuratéb, aneuk nyan óh rayeuk ratéb nyang teuingat jih kon deungoe. Na beda mantong. Hana tông diteungoe. Lam ayunan hana, óh rayeuk di rumoh jih hana teumeunak, hana karu, nyan terbawa. Kon terbawa arus, terbawa hal nyang gét nyan bunoe. Sebaliknya lagée nyan cit. Meunyoe watée teungoh geuayun aneuk lé ma ka geuteunak peurumoh lé yah. Kan? Hana jeuet beuet bu. Bu ka masak, hana jeuet beuet. Sumber beungéh kan lagée-lagée nyan kan. Adak meudeh kan taklo aju lam kanak keudroe. Nyoe hinoe keuntungan meunyoe geutanyoe ureueng pesantren. Karena ka terbiasa magun. Hana ipeuduek lom karena ka itoh ék aneuk, tacok breueh tapeuduek. Tapreh siat pulom meunyoe model kosmos. Siat, tapreh apui bacut. Jeuet setel. Jeuet. Bahkan kon nyan mantong, lomba masak. Uroe nyoe gata magun keuneuk Etna mangat. Ya, mi magun tu. Mula tu iboh sira. Masin. Bèk karu. Tunggu saatnya giliran. Nyan singoh kèe magun ka eu kiban. Padahai barô masin na ida baju tinggai nan. Nyan nyoe lakoe nyan gak akai. Tinggai hana karu. Meunyoe hana gak akai, lam boh langui pleh. Jadi lomba masak, juri soe? Aneuk. Trok bak peugah kué, inan beda geutanyoe jak beuet. Sehabis-habis derajat insaniyah ka kamal bunoe, ka habéh berarti. Ka praktek di lapangan sesuai dengan yang geurumpok masa dalam ayun, masa sabi dengan kitabah, dan watée ka ituri daweuet ngon polpen. Watée meunyoe TK, TK ka tamong SD, ka tamat, ka kamal. Walakin pada ini martabat banyak tingkatan yang tidak terhingga. Han saban. Bak tapeugah sang-sang, sang-sang kan saban mandum. Watée ka trok bak derajat kamal, bak nihayah, han saban. Lhée droe mantong tacok ureuëng nyang ka tingkat kamal, keukuatan seumiké hana saban, gerak-geriknya hana saban, praktek di lapangan pun tidak saban. Maka meunyoe geutanyoe phon peugét balée pengajian, cok laju asai ka na guru lé. Nyan geutanyoe peue ikheun bahasa screening, seleksi, ya, takalon kiban di lapangan. Ladôm geubeuet 3 thon, tapi praktek cukup gét. Bak mendidik gét. Ladôm 15 thon di dayah. Trok keudeh, teungeut aneuk miet ngon bubut. Karena droe geupi teungeut. Nyan Teungku Nabi yo geuti, baik, trép li nama. Nyan tapeukawen payah tacok pulang inong-inong. Tidak sama tingkatan. Berbeda dengan banyak ilmu yang dimiliki dan sedikitnya. Kibunoe, glah lhée. Glah lhée geubeuet, glah tujoh geubeuet ilmu. Nyan beuet, beuet beutôi-beutôi. Kon tinggai di dayah. Geutanyoe keubanyakan, oh, talapor bak ureuëng tanyong, thon tinggai dayah kon iéleumé nyang tamiliki. Trép di dayah. Keumanaan, gobnyan trép di dayah 15 thon. Meunyoe kadang geutanyoe ka muphom, kon nyan nyang peureulée. Leumo padub boh tumpôk na geuteumé. Ilmunya yang penting. Boleh jadi nyang 3 thon leubeh le geuteumé. Karena geumulang na geucok privat lom. Selain beuet lam glah na bimbingan seorang guru. Nyang guru geuteumé nyan leubeh hayeue daripada guru dalam kelas. Nyan lôn teumasok ngon nyan malem. Kon ngon carông. Karena carông waled. Phon that nyang paleng carông Muhammad Alawi ka almarhum, bagah that geucok pulang lé Allah. Nyan leumeusa carông lam glah. Tapi geubeuet lé 2 thon, lé 3 thon lagée geujak gula lom. Jeuet keu guru man ka meuninggai. Watée phon lôn jak, ujian tuléh, matan tagrib tuléh. Waled ni matan that lé, ilôn gohlom tamong lam glah, tamu mantong luwah kalon na. Uma carông that ureuëng Arab nyan lagoe. Leumeungon teuh. Leumeungon nak tijoh atra gobnyan bacut keu lôn. Udah tu meurumpok guru privat, gobnyan guru privat Abu Bireuen. Teungku Muhammad Kasim TB. Ilôn Teungku Lhok. Teungku Kasim lôn buet ureuëng. Teungku Lhok gasa ureuëng. Lheueh na itreun ata gobnyan bacut bak lôn. Ureueng itam, bina laôt, gubara laôt. Mata hu. Meurukok cukup teuga. Pernah jadi ketua umum sebelum Abu Luangen awai Teungku Lhok. Nyan watèe uroe Jumaat, ka lheueh bu ureueng, mik hana watèe nyan. Hana bajèe. Glông. Ija krông hana ileue, ileue dalam hantong tu. Nyan pengumuman gotong royong bak Teungku Lhok. Geuseumeubeuet, carông gobnyan pih jak beuet gara-gara calon dara barô hana geusetujui oleh ibu bapak. Plueng dari Hagu Barat Laut lari keu Cot Plieng. Cot Plieng termasuk daerah lagèe geutanyoe na pesantren. Hana geubeuet. Geujak u balè Abua geuh nan, bak Abua geuduek toe ngon balè Cot Plieng Bayu. Geujak watèe hana beuet jak duek-duek ngon teungku, pih rukok. Hinan lah geusaran lé Teungku Ishak Cot Plieng untuk beuet umu 25. Umu 25 keuneuk kawen, geumulai beuet minah keunoe, jeuet keu guru sanggob geuseumeubeuet meuhali. Kelas 7. Reutak Teungku Ghazali Muhammad Syam nyan guru. Teungku balè Limeng, balè berarti. Mantong balè na. Balè Limeng. Karena na bak Limeng. Nyan meunyoe bab he asai meusangkot ngon ureueng inong, na ureueng inong taloe jalan, ubé raya geumaté. Nyang keu gobnyan, gobnyan guru privat, sehingga lôn berhasil. Nyang hana tinggai dikeue. Nyang jok lôn keunan abon. Lam kor ie, keuneuk magun melalui ulèe balè beuton, balè beuton jameun. Na kama hinan. Abon lôt-lôt janggot, abon hana kruk janggot geuleu na ngon teupin. Trép itu, meunyoe takruk kan siat sagai. I meujuntai lom maju. Hai, gitu. Lôn mai ie lôn. Hai. Teukeujot lôn. Pat kamoe ulang. Bak Teungku Gani. Toh Teungku Gani nyan, Teungku Gani Lhok Weng. Peue glah beuet, glah lhèe. Oh, glah lhèe beuet. Beureta bak abon. Glah lhèe. Kamoe ulang. Hai. Kujok bak Teungku Lhok kah jeuet, lôn turi lom Teungku Lhok. Jeuet aju. Pike putéh ureueng, lembut. Oh, tanyoe hana bat cabut lé. Ka keuh. Nan kan lam ilmu Allah, hinan ilmu itreun keu lôn. Sekelumit, sekilas pandangan tentang berhasil gara-gara guru privat. Sangat berbeda dengan tabeuet dalam glah. Lam glah kadang han tajeuet teumanyong, lam glah kadang guru kureueng bacut di bidang nyan. Guru privat teuntèe ureueng ka tapiléh, ka sanggob nyoe nyang piléh pih abon. Abu Qasim, so, Abu Unjuk si guru privat. Di Walid Nu, kalau Walid Nu, Abu Qasim guru privat dan geuéh nan na balè jameun. Dua boh balè inoe, saboh balè Teungku Abi, saboh balè Teungku Qasim. Na cit istilah saboh tu balè putéh, karena cèt putéh. Nyang ata Teungku Qasim hana lé, Teungku Abi, oke mi, nyang pat. Bah, mantong nyan na tanoh-tanoh ngon rahab seiring dengan wakaf masjid. Walid Nu geujok lé ayah geuh bak Teungku Qasim geuyue pulang cit. Nah, ilôn abon jok. Maka kamoe dudoe ka meusaing laju dalam glah. Cuma beda, Teungku Qasim geupulang kitab nyang ka lheueh beuet, ilôn geupeubeuet kitab laén. Maka meulompat laju dalam glah, dalam beuet, ilôn ka beuet idéh. Watèe dalam glah beuet, jeuet lôn éh sebenarnya hana lôn beuet lé galeu. Cuma ulok-ulok tanyoe hana taék beuet kan. Ka keuh ék beuet keu ibadat mantong. Turah ka lôn phom idéh. Hingga na guru nyang hana malée, hana geuteumeung mutalaah kitab. Terus terang, watée glah dua. Nyoe ka hana tuoh lé bak Hasanun laju. Surah laju. Beuhe, ka yakin beutôi. Ilôn lôn lakée surah bak droe, tapi na imeung teungoh peugah. Nyoe ramé-ramé dak deh kan cunggok laju kan. Hana phom lôn, tuoh lé, ha. Dan dengan mulia maklumat dan reugéknya maklumat. Beda ureuëng bunoe. Beda ureuëng watée trok bak nihayah, bak deurajat kamal, gara-gara le iéleumé dan niet, gara-gara mulia iéleumé dan reugék iéleumé dan tariek tahsil, cara menghasilkan ilmu. Nyan teuntée tergantung dengan guru. Guru. Oh, kon, ya. Bahwa sungguhnya tarik tahsil itu hasilnya dengan ilham ilahi. Nyan saboh model. Nyan tingkat tinggi. Nyan nyang biasa rumpok nyan ureuëng nyang le ibadat. Makanya takalon dalam sistem pendidikan dayah, na ureuëng nyang carông aju keudroe, karena ulée carông. Na ureuëng nyang carông karena bimbingan guru, lagée contoh bunoe. Na ureuëng nyang carông keudroe takheun. Padahai kon bimbingan ilahi. Gobnyan jumon geuibadat, geuilham lé Allah ilmu dalam hati. Nyan seukira na sikula nyang geupeurunoe atra nyan, keunan tajak mantong, hana treb tabri hidayah meurumpok ilham. Nyoe payah karena harus melalui ibadat. Ya, atra nyan beuo di tanyoe, maka payah tabeuet treb. Payah pép-pép guru, teumeunak guru-guru ilée watée teungoh tu, ha. Ilham ilahi. Ataupun ta'allum dan iktisab, nyan saboh makna, beulajar. Óh lheueh nyan na lom cara tahsil ilmu cepat hasil, sigoe geuterangkan muphom laju, atau baté usul lambat berhasil. Lhée goe geupeugah keu lom phom, guru pih han geutem leubeh nibak lhée goe. Peue lom guru dayah hana ada gaji. Iban Abu Medan? Bék lé. Peue peutanyaan ilée? Kaseb peue gohlom? Gohlom. Peue seb? Dan pada ini ilmu nyatalah posisi ulama, hukama, aulia, anbiya. Nyan nan ka biasa taseubut beurokon peue hom geutanyoe. Uroe nyoe jeulaih nyan posisi tingkat menghasilkan ilmu. Na ureuëng nyang jeuet keu ulama ilée phon, ureuëng nyang le meurumpok iéleumé. Nyan watée geukheun ulama, ilmu nyang fardhu ain hana payah peugah lé, bahkan dicakup kepada yang fardu kifayah. Hukama, ahli pikir. Biasa peue takheun inoe? Jeuet na cendawan, cendekiawan. Hana musti ulama. Maka dalam MPU nyan na porsi untuk ulama, na untuk cendekiawan. Nyan doktor kandungan di tamat keunan jeuet lom. Tapi niet nyang le profesor dari syariah, karena nyan berkenaan dengan ilmu syariat. Aulia, ureuëng nyang ka geubri keumuliaan lé Allah keu gobnyan, nyang ka toe deurajat gobnyan deungon nabi. Cuma hana wahyu. Beda aulia dengan anbiya, aulia hana wahyu. Anbiya na wahyu, na mukjizat. Aulia hana mukjizat, tapi na keuramat. Toto, toto. Dan dengan sekira na leubeh kureueng teuntang ilmu, leubeh kureuenglah kedudukan mereka itu. Manasib. Dipeumulia lé ureuëng pih leubeh, karena posisi ilmu leubeh. Dan derajat ruki padanya tidak mahdud dan tidak mahsur untuk naik. Untuk naik tingkatan para ulama, hukama dan aulia bunoe nyan hana mahdudah dan hana mahsurah. Kon berarti sidroe ureuëng watée ka trok bak saboh tingkatan, saboh derajat, ka habéh glah gobnyan, hana. Kon lagée sikula. Sikula habéh glah, lulus, hana lulus. Tingkatan para ulama, hukama dan aulia boleh diék aju-aju, tapi yang namanya anbiya nyan hana pat sinoe. Wa laisat nubuwatun muktasabah walau raqa fil khairi a'la aqabah. Yang namanya pangkat nabi, nubuwah, belum ada sekolah. Walaupun setinggi apapun seorang beramal dengan amalan yang baik, tidak bisa naik kepada derajat nabi, karena nyan pilihan Allah di antara geutanyoe manusia. Wallahu a'lam bishawab.